Jotono lamsogo Swrangchati nai tongnai takhuk tai bukhuk songno. Chwng ahaino mangpili tu phaisa wngkha, norok chwngno naikha khe khwnakha comments khainai eba phone khai phano ang hinjagwi mano, obo hai mangpili rokno chwng phunuknani tai khwnarinani thangwi tongo. Buini bihik bai buini bwsai kharlaimani, khoroksani bihikno tei khoroksani bwsai khogwi twlangmani eba hamjakmani halok borwi khalaiwi khoklaiwi hasteni phataro thangwi paikha. Abo hai mangpili rokno chwng khwnawi mankha, nugwi mankha. Bukhuk chini Korati Debbarma Mungia kamini bo, hinkhe bo ano phone khaimani balukha. O ghotona no sanani bagwi ba o mangpili ni bisingtwi phunukna bagwi, phiyaba ani jora kwrwi. Hinkhe ang jora kwrwi bini aro thangwi manliya, bo nijiso gari bara khibiwi ani oro ani nogo phai sobaikha, Salima o phai sobaikha, bo tabuk Kamalpur sub division o tongo. Bo Mungia kami, bo Kamalpur sub division, bwswk kosto khai phaikha. Hinkhe chwng bini kokno khwnalaiyanw, bini kupalni kothoma, kupal biriman nangjak bwsai tei khoroksa bwrwi tei alga bwrwino buini bihikno twlangwi kharwi thangmani koktwmano khwnalaiyanw. Puilano, nini mung to Korati na? Debbarma. Hinkhe nini bwsai mung khai? Budu Singh Debbarma. Budu Singh Debbarma. Hinkhe bumtwi hai khe o ghotona wngkha sagadi. Ghotona hwnkhe chwng first o eko chini Baisongsi nogo beraina thango 20 tarigo. Hinkhe ang bono thang hinwi saimanya. Hinkhe tokte rok pai yakung thok rok pai kwlangkha bwsajwkni yago. Hinkhe bwsajwkni yago pai kwlangkha chwng hopung naising naikhe bono phaiya, hinkhe tainino phaiya, baisong phai paikha aboni bazar ba. Ang bazar thangwi bono phone number sankha. Hinkhe borok kam khe borok sao, ani aro number nahar, ani phone number se kok sa bwle din saiba hinwi borok number rikha hinkhe ang phone khaiya o chwla rokno ta cheraino, o bwrwino ta hinkhe borok phone khaiya sakha. Mo phone hinkhe twlang thangjak o bwrwi, o bwrwi khe 20 tarikh o thang paikha baire o hinwi sao, bong guardian rok ta. Hinkhe bono nokha biyang dihi ba hinwi swngmani, chini nokha Mandai o hinwi sao. Mandai bo Chargoria o hinwi sao. Hinkhe chwng thangwi rwtugwi malai phaikha o borok rok bong guardian bai ta. Hinkhe malaimani o bwrwini bwsai chwng phone khairwkha. Hinkhe phone khairwkha hwnwi ang o bwrwini bwsai bai ang kok ma sakha ta. Hinkhe nini bihik nwng bai sokya ang swngmani hinwi sokpaiya bwle buro phaiba ang swngo. Hinkhe nwng mani call khaiya hwnwi thango hwnmala. Hinkhe bong guardian no sao hinwi sakha sao ta. Hinkhe bong guardian bo sao aphuru o. Norok bai thang hinwi sa bwlasa phaiya diba sokya diba. Sokpaiya bwle hinwi sao. Hinkhe sokpaiya hinwi aphuru chwng borok kok salaikha, chwng salaikha, dogan rogo nok siko ma thangya, dogan rogo salaikha, hinkhe borok aphuru bai hino ano. Hinkhe nini bwsai bai kha thango, hinkhe nwng bini tamo khe tong hwnwi ang swngo. Hinkhe ang saimanya, bo mungsa tari thangma ang saimanya, nogo kaham kwrwng si. Kuno walai se sulaiya, kaham kwrwng tonglaima se bo. Tokro pai kwlangma kaham kwrwng ta, walaimani kwrwi, bwsarok, ta bwsa mak thabang ta, ta khe charna ba, bo kisa chinta kwrwi ya. Ta porikha samai tongo bwsajwkni. O porikha ta khainani bo. Ni bwsa bo class o pori kha? Kaisa hwnkhe class 6 o chwla khai. Bwrwi hwnkhe bo simo. Eto. Okra. Okra, bwrwi okra. Oh, hwnkhe sikla wngkha ta? Sikla wngkha ta. Bo bwsano se pornani bo uansukya hwnkhe. Ang abono uansugo ta. Nwng ano se hamjakya phano bwsano se bono hamjakdi. Bwsano porikha rinani kisa nwng somoi ridi ta. Hwnkhe bo bai khe din laina ba. Hwnkhe ang aphuru bono hinkha, phone khaino ma khaihorya, nogo swkang bari bono bo ang sajak, nwng je kunu jaga thangna gana sai kwlangdi, saiwi ta thani hima bo buphuru thang sai tongmaya wngkha, bo khok thangma haya diba, bo bwrwi bai thangna muchungkha ba, bo ano ang sakha, ano kak kwlangdi hinwi ang bono aphuru sajak, ano kak maya kho, kak maya khe tamni khok thangna nang ta kha, ano kok thangma sai kwlangdi ta, bo abo salangya wngkha. Hwnkhe o bwrwi rok chwng a bwsai kok salai phuru bo hinkha. Ani bihik bai se kha thangmani nw salai eko manjakha sao, boro manjakha sa, Hyderabad o sao. Hyderabad o manjakha boro ano photo rohorkha. O bwrwi ni rohorkha, bwsai ni rohorkha, bwsai ni. Mane a bwrwi ni bwsai khe ageno Hyderabad o tongwi o? Tongjak ageno. Acha. Hwnkhe bo khe saimanya bo bai thana hinwi. Hwnkhe yang nogo cycle bihik khe ani bwsai bai thana hinwi. O bwsai, omo bihik jaga jumi phango ri hindiwi bini khat ano phalwi ani bwsai no. O bwsai, omo bihik jaga jumi phango ri hindiwi bini khat ano phalwi ani bwsai no ri chum pai twlangna hinwi bono phone khai twlang thangkho. Nogo khe nok jora sini bai kai thangkho bo. Kunu ri chum twlangya bini ri chum joto tongmani nogo. Aswk khe thangmani ta. Hwnkhe thangwi aphuru ko khe phone khailaikha. Hwnkhe bini number bo maya, bini phone bo kwrwi, hwnkhe bono bahai khe ang jogajog manai ba. Hwnkhe tabukno asai ta, abo takhuk tei bukhukno ang koio. Hwnkhe jaga phone tong jang chathuk, ani bwsano porna bagwi bo rang rohorya hwnkhe bwsano sino khai tong khai tong. Ani bohok sen khe jang bai khe wanaio, bo tano hamjaya ble. Bono hamjaya bwsano si bono hamjagwi twlang khai tong. Ang aphuru lukurokno koio. Nwng case rok kha khai khe? Case rok khaiya kho. Hwnkhe tani oro twi sakha, hwnkhe bo jodi no, wngkhe khe phone khai, bo nai nugwi bo phone khaiya, hwnkhe ang case khaikha hinwi uansukgo ta. Aswkno ani kok wngkha, ang jotono khulumjago ang. Lukurokno khwnai mankha na, belai kheno birimani koktwma, chini bukhuk, bwkhwkjwk Korati Debbarma, bwsai Budu Singh na tamo? Budu Singh Debbarma. Budu Singh Debbarma. Bwrwini bumung khe Rita. Bwrwini bumung khe Rita. Budu Singh Debbarma, Rita, Mandaini, Chargoriani. Mandaini, Chargoriani bwrwino Rita Debbarmano Budu Singh Debbarma khogwi tabuk Hyderabad o thangjak. Hwnkhe Hyderabad o no a bwrwini bwsaibo tongo. O bwrwini bwsai borokno khoroknwi khe nugwi photo rok rohorjak, bini thani photo rok ang ri riwano, chini mangpili ni bisingtwi norok nugwi mano, borok je khoroknwi ni photo bo tongo. Borok thangwi Hyderabad o thangwi a bwrwini bwsai Hyderabad o kam khai tongmani no bihik kharwi thangkha hinwi khwnawi, bini bwsai bo kharwi thangkha hinwi khwnawi rwtung nai ba borok kwnwi no manjak kha kubui no a kok, borok bo Hyderabad o tabuk. Hinkhe lukurok norok khwnai mankha na chini bukhuk khairokma singsa khe kok no samani, bwsa khoroktham tongjago, chwla khoroksa, bwrwi kwnwi, bwrwi khoroknwi. Jodi se bo saichung chana se kwrwi borok, nwng tamo khaisa kho? Bo tei kam, buino aro kamla khaisa o ta. Buino aro kamla khaisa jao. Hwnkhe bono khibi kwlang thangkha bwsai, alka bwrwino twlang thangkha buini bihikno, Rita Debbarmano, Mandaini bwrwi Chargoriani. Hwnkhe tabuk Korati kok kwchar kha, bukhuk Korati. Nini bwsano nwng naphaidi, takhuk Budu Singh Debbarma. Nini bwsano nwng tamo khai charinai, tamo khai kharinai, abo nini bepar. Haiya hwnkhe bo jodi se nwng bwsano upai khai maya, porinani, charinani khorse nwng wngwi maya hwnkhe nwng case rinai. Case rinai ta. Hwnkhe bo bwsa yakar rinai, nwng bwsa twlang phaidi. Nwng je jaga tongbo nwng bwrwi phano nai tongwi hai ta. Tobo bwsa twlang phaidi. Tobo bwsa twlang phaidi, bwsano upai khai ri phaidi nwng. Bo boni bo jeswk bo thangnai. Haiya khe case rinai. Amaino sakha, kok kwchar kha chini bukhuk Korati. Norok nugwi o mangpili rokno baksa ba kha khambano buana jagano abar ano bo comment khai hinai norok. Norok tamni bagwi o hai mangpili rok buini personal matter rokno norok omo hai khlai phunuk hwnwi kwbangma sajago. Phiyaba abo chini ichha ya. Bukhuk khoroksa, takhuk khoroksa kebo mai biriman nang tongkha khe, borok yang yang thangwi maya case khaina hwnkhe bo nini advocate nangnai, rang nangnai, gari bhara nangnai, thana, court kachari thana nangnai, borok amsuk sombol kwrwi, hwnkhe amsuk rang puisa kwrwi, kwrwisa borok. Bo tini ano oro phaina se khairokma singsa, gari bhara kwrwi jao, buini aro solok, solok rok nawi akonwi phaio. Tabuk khoroksa baiwi yang borok tongphai bini bai kwlaimani. Thakur bono gari bhara rok ri rohor laiya nwchwng. Khairokma singsa bwsabo khoroktham twi phaijakmani ba. Hwnkhe lukurok norok manjui tongdi, choyaui nai tongdi, chwngno comments hamya rok ta khaidi. Obo hai mangpili phunukma bagwi hambai.